Bonswar, nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 6 Avril, parey labitid, nou konmans avek bann gran tit. En karantenn travayer Air Seychelles ki lo lalis dimoun ki kapab perdi zot plas travay byento, in fer protestasyon konsernan konpansasyon ki zot anplwayer in dir pou donn zot. Ziz in rann zizman ozordi dan ka Charita e senk dimoun in ganny trouve koupab pour fer konplo pour lenportasyon drog. Vis Prezidan Vincent Meriton in fer son premye konferans lapres ozordi kot in koz lo bann size ki tonm anba son portfey. E ansyen Prezidan Sidafrik, Jacob Zuma, in pas son kour ozordi pour reponn plizyer sarz koripsyon. Nou al lo bann detay aprezan. En karantenn travayer Air Seychelles in desann anvil ozordi pour fer protestasyon konsernan konpansasyon ki zot anplwayer in dir i pou donn zot. Sa bann travayer i lo lalis dimoun ki kapab perdi zot plas travay byento. Ver 3h15 apremidi, sa bann travayer ti obor larantre semen ki al ver baro State House e zot ti pe koup semen pour al debout vizavi lapos. Protestasyon ti konmanse depi ver 2h30 apremidi. Mazorite sa karantenn travayer Air Seychelles i travay dan departman cabin crew. Sa i departman avek plis travayer ki pou perdi zot plas travay, 113 zot an tou. Zot pou parmi sa 202 travayer ki pe al ganny fer aret travay swivan restriktirasyon Air Seychelles ki pou aprezan anvol lo en baz rezyonal avek de Airbus A320 e ki'n deside pour lwe son de Airbus A330 avek Fiji Airlines. Shirin Bristol i en cabin manager e osi chairman lasosyasyon cabin crew. Nou pe demann pour nou departman, pour cabin crew an antye, ki nou ganny en pli bon package pour sorti avek, akoz i annan nou ki'n donn bokou lannen nou lavi pour sa lakonpannyen e nou pe ekspekte en pti pe plis rekonesans. E sa lamars osi i akoz bann move desizyon ki'n ganny pran par management, i rezilta akoz ki ozordi lakonpannyen in ariv sa degre. Si sa 200 travayer pe perdi zot louvraz, nou, nou dir ki bann ki'n pran bann move desizyon anler dan nivo management, osi board e tou sa ki responsab, zot osi, zot merit step down. Beverly Michel i en cabin crew e osi sekreter lasosyasyon cabin crew. Apre tou sa ki nou'n fer pour sa lakonpannyen, ozordi pour zot tret nou koumsa, i vreman malere, espesyalman parey en pe letan pase, Minis ti vin dir dan Lasanble konmkwa ki nou ganny 14 000, 20 000 e 24 000 konman nou saler. Me selman la vi ki nou'n vwar avek sa bann flight ki napa, ki pa pe arive, nou pa pe ganny sa saler. E bokou nou, nou annan zanfan e bann komitman finansyel ki nou bezwen onore. Zis donn nou en better package, mon ava feel honoured at least ki ler mon kit sa airline, mon pe al ganny 10 an depi ler mon kit Air Seychelles, at least mon konnen mon'n kit kek keksoz. Dapre Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer, Msye Antoine Robinson, zot in fer plizyer diskisyon avek lakonpannyen Air Seychelles lo demann bann travayer, me sa lakonpannyen pa'n ekoute. Sa package, 3 mwan lapey, i pa ase. Akoz 3 mwan lapey, i around 15 000 roupi. Akoz sa bann cabin crew pa ganny peye bann gro saler. E nou, nou'n demann Air Seychelles pour pey 6 mwan lapey avek allowance ki sa bann cabin crew i gannyen. Se sa allowance ki fer en diferans lo zot saler. E sa bann cabin crew i dezapwente akoz Air Seychelles pa'n ekout zot demann. Menm ki in annan bokou deba dan Lasanble lo sa size, ozordi bomaten bann cabin crew in ganny donnen en let kot zot in ganny redir pour dir zot package i reste 3 mwan lapey, e vwala, e sanmenm sa ki'n kree sa lakoler. E pli tar, pandan protestasyon, ver 3 er apremidi, sa bann travayer ti dir ki sa lakonpannyen ti'n anvoy zot en memo konmkwa ki zot mansyonn sa 3 mwan lapey akoz gouvernman pa ankor donn laprouvasyon pour plito pey zot 6 mwan lapey. Lo sa size, Sekreter Zeneral Federasyon Linyon Travayer, Antoine Robinson, i dir ki fodre zot ganny plis diskisyon avek sa lakonpannyen avan ki bann travayer i aksepte okenn keksoz. Mon pa ankor vwar sa let mwan menm, me mwan osi mon'n aprann atraver pour dir management in anvoy en let. E nou ki nou pe dir, negosyasyon ti devret kontinyen avek management Air Seychelles. Si ozordi zot in realize apre sa manifestasyon ki zot bezwen bouze e zot in anvoy sa let, i reste pour konfirmen avek tou sa bann travayer ki pe al ganny fer redundant dan en meeting apropriye, ki zot pozisyon, kote zot ete, ki zot bann demann i ete, e ki garanti ki zot annan ki zot bann demann pou ganny aksepte. Sa protestasyon ti fini ver 4h30 apremidi. Bann travayer ki ti la in dir ki zot pou retournen e kontinyen fer protestasyon ziska ler zot ganny en larepons favorab avek gouvernman. Senk dimoun in ganny trouve koupab pour fer konplo pour lenportasyon drog. Sa i dan sa ka Charita ki Ziz Fiona Robinson in rann zizman ozordi. In demann en rapor probasyon lo sa senk dimoun avan ki i pas santans dan ankor de semenn. Ti le 7 Desanm 2012 ki Lazans Kont Trafik Drog sa letan, NDEA, ti entersepte bato lapes Charita obor zil Providence. Sa set dimoun abor ti ganny arete konman sispe pour enport e fer trafik plis ki 80 kilogram drog kanabis, osi byen ki an posesyon 154 kilo lavyann torti ki ti ganny dekouver abor. De lezot dimoun ti ganny arete pli tar lo plizyer sarz, tel ki fourni Charita avek en fizi AK-47 e 30 bal fizi. Parmi sa nef dimoun an tou ki ti ganny arete, prosekisyon ti tir zafer kont de parmi, enkli kaptenn bato, konman kondisyon pour zot donn levidans konman temwen prosekisyon. Alor, an kour ozordi, ti annan set akize ki ti pe fer fas avek 12 sarz. Zot tou zot ti ganny akite pour sis dan sa bann sarz, me senk parmi sa set dimoun, prensipalman bann manm lekipaz, in ganny trouve koupab lo sarz fer konplo e pour fer trafik drog kontrole. Ziz ti osi rezet tou sarz konsernan lavyann torti. Dan en lakour ranpli ek dimoun, in pran Ziz Fiona Robinson plis ki 1 erdtan pour li delivre son zizman. Sa sis akize in asize trankilman, zot in ekoute. Se dan ankor 14 zour ki Ziz Robinson pou pas santans, akoz in demann en rapor probasyon pour li gete ki kalite santans ki pou pas lo sa senk dimoun. Ti annan senk avoka an tou ki ti pe defann sa bann akize, i enkli Msye Nicole Gabriel. Mon espere ki zot santans pa ava enn ki ava harsh ou eksesiv. Akoz dan levidans osi, ti annan kantite defayans. Bann temwen ki ti vini, ti en pe difisil pour zot prove trafficking kont sa bann, or possession against them. Ti annan ki ti pe fer sovaz diving, rod bigorno, par egzanp, lo Providence. E petet nou ava pli tar, si annan okenn rezon pour fer apel, e sa son avoka i ava deside. De parmi sa set akize, enkli propriyeter bato, Msye Georges Michel, tou sarz in ganny tire kont zot. Ti annan kat sarz kont Msye Michel, ki li avek son mekanisyen, sa lot akize ki'n ganny akite, pa ti abor bato letan i ti ganny entersepte. Ziz in mansyonnen lekel ki ti direkteman responsab pour sa sitiasyon Charita, se ti kaptenn bato. Lo en kote, mon santi mwan byen, I mean, mon toultan konn mon linosans, me vreman, i malere, i malere, e mon krwar sa i ariv zis Sesel kot la nou annan en sitiasyon, kaptenn bato ki totalman responsab pour sa, is the number one responsible for that, e li, i en boug free, i pe marse free, e son peser, prezan, pe end up pas en serten letan zot lavi dan prizon. War li, li menm li in demann peser pardon pour anmenn zot dan aktivite ilegal san zot konsantman, e li free prezan, bann la pe face the music, kwa. E ou lavi mannyer i kontinyen? Well, mon lavi pou kontinyen, mon definitivman bezwen en break, pandan sa 5 an edmi, in en presyon lo mwan e mon fanmir. Fodre ou mazinen nou pe viv lo en pti zil ki mannyer dimoun i get ou, war. Dan 14 zour alor, i ava annan santans ki pou pase dan en ka ki'n ale pour plis ki 5 an edmi. E SBC i ekspekte anmenn en reportaz pli detaye dan sa zafer apre ki ziz in pas santans. Sa zofisye Komisyon Kont Koripsyon ki ti pe rimann depi le 5 Fevriye in ozordi ganny sarze. Sa bann lofans i annan pour fer avek demande e ekri pour demann larzan en ansyen minis ki Biro Kont Koripsyon ti pe fer lanket lo li. Sa zofisye in osi sipoze anpes en lot zofisye sa komisyon fer son travay dan sa lanket e in pas lenformasyon avek sa ansyen minis osize sa lanket. An sa ki konsern sa let ki sa akize in sipoze ekri sa ansyen minis pour enform li ki ti annan sa lanket e demann li larzan, ki son avoka pe dir ki pa li ki'n ekri, Lakour in dir ki ankor tro boner pour pran en desizyon, sirtou ki zot ankor pe esper rapor en eksper pour konfirmen si li menm ki'n ekri sa let. E apremidi, avoka sa akize ti demande ki i ganny large lo kosyon, me Lakour in refize an dizan ki sa akize konman sa zofisye prensipal ki ti pe fer sa lanket i kapab esey enterfer avek bann temwen dan sa ka. Alor la i pou reste lo rimann. Sa zafer pou konmans zize le 1er Out e i sipoze fini ver lafen Septanm. Lapolis in raporte ki Rajandi Fines, sa zonm 23 an sorti distrik Anse aux Pins, ki ti'n ganny raporte manke depi le 31 Mars, in ganny trouve. Rajandi ti raport kot CID Bois de Rose tar ozordi bomaten. Swivan lanket ki lapolis pe fer an relasyon avek son disparisyon, lendikasyon i montre ki Rajandi ti'n ganny kidnap e sa ki ti'n pran li an kaptivite in larg li swivan presyon loperasyon monte par lapolis pour retrouv li. Lapolis in egalman fer resorti ki trwa zonm sispe in ganny anmennen ankour ozordi apremidi an relasyon avek en ka kot Rajandi ti'n ganny bate e ganny dimal grav anviron 3 semenn pase. Dapre lanket ki lapolis pe fer, Rajandi ti'n ganny bate, brile lo serten parti son lekor le 13 Mars e ti ganny admet lopital ant le 16 ziska le 22 Mars e ti apre al klinik Larivyer Anglez kot i ti pe kontinyen resevwar tretman ziska son disparisyon le 31 Mars. Dan trwa sispe, enn ti ganny arete yer apremidi e de lezot granmaten ozordi. E letan zot in pas ankour apremidi, zot in ganny rimann e pou repas ankour le 16 Avril. Lapolis i ekspekte fer ankor larestasyon antretan ki lanket i kontinyen dan sa ka kidnapping. E lapolis pe demann Ranky Nisset pour raport kot CID, laveni Bois de Rose, kot ex-baz Coast Guard oubyen kot gard pli pre o pli vit posib, sa i an relasyon avek serten lanket ki lapolis pe fer dan en ka. Ranky i reste La Louise, me i osi frekant Perseverance. Lapolis pe demann nenport endividi ki konnen kote sa dimoun i ete pour kontakte kordgard pli pre lo 4288 000 oubyen nimero 133. Pandan son premye konferans lapres, Vis Prezidan Vincent Meriton in tous plizyer size ki annan pour fer avek lenformasyon, lekonomi ble ek sosyal. Vis Prezidan i dir ki plan se pour met an fors bann regilasyon atraver en prozedlwa telekominikasyon. Annan plis akse internet dan lekol, kree plis devlopman ekonomik lo bann zil elwanye e devlop lekonomi ble atraver plis lenvestisman e valer azoute, valer avek pwason. Internet ti premye size ki Vis Prezidan Vincent Meriton ti touse dan konferans lapres. An Zilyet sa lannen, bann etidyan lekol segonder atraver pei i ekspekte ganny akse avek servis internet atraver Wi-Fi pour fasilit zot laprantisaz. Vis Prezidan Meriton in dir ki bann pyes ki Departman Teknolozi Kominikasyon Lenformasyon, DICT, i bezwen pe antre dan pei pour zot kapab konplet sa travay. Lo size pri internet, pou annan en prozedlwa ki DICT ansanm avek Attorney Zeneral pou met an plas avan lafen lannen, avek bi anmenn plis lazistis dan biznes. Dan bann lannen 90, ler pri telefonn ti desann gradyel avek lantre en dezyenm operater lo lasenn telefonn. E menm keksoz in aplike dan lezot domenn tel ki internet. Pri kontinyelman desann, me selman ki nou pe vwar, se ki konsonmasyon i ogmante. Be gouvernman ankor pe travay avek bann operater pour get posibilite ki ankor ou redwir bann pri. Mon krwar Sesel i enn bann pei dan lemonn, petet sel pei dan lemonn, ki kou in desann, e nou le kapab, atraver tou bann mwayen, tou bann mezir, depi legal, depi fasilit antre lezot operater, kapab kontinyen donn konsonmater Seselwa en meyer valer pour zot larzan. Avek sa gran lespas maritim ki Sesel i annan, bokou loportinite pe ganny kree pour dimoun envestir dan sekter lekonomi ble, ki pa regard selman lapes, me osi proze elevaz pwason e azout valer avek pwason. En lot laspe lekonomi ble, se sa kestyon sa Blue Bond ki nou'n fini siny resaman bann dernyen lagreman ant nou labank avek Labank Mondyal pour nou kapab tre byento, dan meeting ki pou fer le 16 ziska le 22 Avril Washington, kot sa i ava ganny en deklarasyon ofisyel i ava ganny fer laba avek isi, ki apre nou kapab, avek sa Blue Bond, en parti, pli pti parti servi li konman grant pour zisteman fer bann letid lo bann lespes ki nou krwar i annan valer azoute ekonomik pour nou pei. Apre, en lot parti ki nou kapab met bann loan a dispozisyon bann dimoun ki le, la ankor dan domenn valer azoute, dan sekter lekonomi ble, lapes e ot, pour kapab anmenn plis benefis pour sa bann envestiser Seselwa e osi pour nou Seselwa konsonmater an zeneral. Osi, an sa ki konsern lekonomi ble, Vis Prezidan ti fer resorti ki annan loportinite biznes pour tou dimoun, an kontan bann zenn. Bann zil elwanye osi, i annan potansyel pour anmenn plis reveni pour pei. E serten travay pe ganny fer dan sa laliny. IDC i pe zwe en rol kle kot i konsern devlopman touristik lo bann zil, me an menm tan, i annan osi devlopman serten lespes dan domenn lagrikiltir ki pe servi pour konsonmsyon lokal, e osi kot i konsern bann sarpantye, bann lezot keksoz ki nou pe servi bann resours ki annan lo bann zil pour devlopman. So, wi, i annan plan, pe al ganny met azour, apre nou a met li a laporte piblik pour ki bann lenvestisman ki dimoun i swete fer, i kapab pran plas dan lespri latransparans, e parey nou pe fer konmela. Bann zil elwanye i osi tonm anba responsabilite Vis Prezidan. I ti fer referans avek size zenofobik ki i dir ti leve pandan bann rankont piblik ki'n annan lo Assomption konsernan konstriksyon fasilite militer laba. Nou en laboratwar pour lemonn kot dimoun i kapab viv byen ansanm. E nou devret gard sa. Sa bann dimoun ki pe fer sa bann karakter zenofobik, zot napa lentere zot zanfan, zot fanmir e zot pei a ker. Zot annan zot lentere egois ki malerezman napa plas pour nou devlopman. So nou bezwen fer sir ki tou sa ki nou fer i mentenir sa status quo. Lefe ki nou sa lidantite Seselwa, i en lidantite ki nou fyer, ki anmenn nou kiltir, ras, ansanm pour sa ki nou ete ozordi. Rezo sosyal osi i en mwayen kominikasyon ki Seselwa pe mal servi. E Vis Prezidan i dir ki dimoun i bezwen vin pli konsyan ki sa ki son drwa ek son responsabilite. Avek DICT nou pe travay, ou bezwen reste konsernen ki ou bezwen vey liberte ki sak endividi i annan, me an menm tan, sak endividi i devret konsyan ki kot son liberte i fini, lot pour son vwazen, pour son koleg, pour son frer, i komanse. E en dimoun ki santi li ganny afekte par en mansonz, en kalomni, oubyen difamasyon ki en dimoun i fer, i kapab servi vwa lakour pour li pourswiv en dimoun kot i santi son entegrite, son dignite in ganny abese. Prosen konferans lapres avek Vis Prezidan pou fer an Zilyet. Prezidan Danny Faure in zwenn avek bann responsab diferan labank dan pei pour diskit lo bann metod finansyel ki zot kapab met an plas pour ankouraz sekter prive envesti dan bann proze prodiktif. Minis pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Sekreter Prensipal pour Finans e Gouverner Labank Santral ti osi asiste sa rankont ki ti fer bomaten State House. Pour en labank fonksyonnen, i bezwen kapab zer byen larzan. Ler kliyan en labank i depoz larzan dan son kont, sa labank i servi sa larzan pour prete konman loan. Sa kliyan ki annan larzan lo son kont i ganny lentere. Sa kliyan ki'n pran loan i bezwen repey anplis sa larzan ki'n prete, e se sa larzan ki labank i gannyen konman profi. Resaman, Labank Santral in anonse ki lamazorite bann loan ki kliyan pe pran ek labank i pour konsomasyon. Ki vedir, sa larzan pa pe ganny servi pour fer en reveni ki an retour ti pou kapab ganny remet dan labank. Prezidan Danny Faure in bomaten zwenn avek Minis responsab pour Finans, Komers ek Planifikasyon Ekonomik, Dokter Peter Larose, Sekreter Prensipal pour Finans, Patrick Payet, Gouverner Labank Santral, Caroline Abel, ansanm avek responsab bann labank. Gouvernman i annan bokou proze kapital ki le met an plas. E enn bann kestyon ki toultan bann labank in demande ler nou zwenn zot tou le mwan, se zot ti a kontan ganny sa plan. E ozordi, sa meeting avek Prezidan, Prezidan in kapab koz ek zot lo sa bann diferan proze e ki mannyer zot konman sa bann lenstitisyon ki fer larzan bouze dan lekonomi, ki mannyer zot kapab ede pour finans, met bann diferan fason finansman an plas ki i anmenn partisipasyon sekter prive. Bann labank i dir zot pare pour pret sekter prive larzan pour envesti dan sekter prodiktiv, me avek serten kondisyon. Pret li bann lentere ki akseptab, a kondisyon ki i kapab ganny proze ki fer sans. Dezyenmman, pour dir i kapab assess sa proze pour fer sir pour sa dimoun i kapab repey sa proze. E trwazyenmman, se ki i ganny drwa, par egzanp, fer monte lentere lo sekter konsomasyon, enportasyon, ki Labank Santral pe demande ki nou byen pez en pe. Ti osi annan lezot size ki ti ganny aborde dan sa rankont. Par egzanp, kot Prezidan in demann bann labank pour asiste bann dimoun ki zot mwayen pa permet zot pour aste par dan lakonpannyen petrol, SEYPEC. Prezidan ti anonse dan son diskour Leta Lanasyon ki gouvernman pou vann 20% par dan SEYPEC an Novanm sa lannen. Me la, desizyon in ganny pran pour fer li an Desanm. Letan 13enm mwan saler i available, ki zot osi zot kapab invest dan sa privatization. So, ki Prezidan in demann avek bann labank pour ed bann dimoun pour zot osi kapab partisip dan sa prosedir. Akoz nou pa oule ki zis dimoun ki annan larzan available pour zot partisip dan privatization, bann dimoun osi ki kapab pran en pti loan avek labank pour zot kapab invest dan sa SEYPEC privatization. Msye Payet in osi dir ki bann labank pou ganny enkli lo sa komite travay o nivo ki pou ganny etabli pour asire ki bann proze ki Prezidan ti anonse dan son diskour Leta Lanasyon i ganny enplimante. Dan ka bann labank, vwar ki mannyer zot kapab fasilit akse ek loan pour bann proze. Manm Komite Santral Parti Lepep in zwenn Prezidan Faure apremidi State House lo lenvitasyon Prezidan li menm. Pandan sa rankont, Prezidan Faure in koz lo nesesite pour swiv en semen laverite e rekonsilyasyon nasyonal dan lentere nasyon Seselwa. Prezidan Faure in osi elabor lo son progranm kontini ki viz ver konstri bann lenstitisyon ki for, ki kapab sovgard liberte sivil tou sitwayen, byennet e progre ekonomik tou Seselwa. Manm Komite Santral Parti Lepep in osi ganny loportinite pour partaz zot perspektiv lo bann size nasyonal ki annan lenportans lo devlopman sosyo-ekonomik Sesel e byennet pep Seselwa. Se Oceana Fisheries ki ti responsab pour sa lensidan kot gaz amonya ti sape e fer loder dan zannmerant Por Lapes anvil Vandredi pase. Se portparol Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Msye Jones Madeleine, ki'n dir sa swivan lanket ki bann lotorite konsernen in fer. Ti ver 8 er diswar Vandredi pase ki Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti ganny alerte ki ti annan en loder gaz amonya dan zannmerant Por Lapes anvil. Deswit zot ti konmans en lanket pour konn sours sa gaz e zot ti trouv li dan sistenm desarz lo por. I annan plizyer lakonpannyen ki konekte avek sa sistenm desarz, me parmi i annan zis trwa ki servi gaz amonya. Sa i IOT, Oceana Fisheries e Sea Harvest. Portparol Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Jones Madeleine, i dir ki letan zot in fer lanket, zot ti vwar ki amonya ti sorti dan sistenm desarz Oceana Fisheries. Pour sa investigation in konpri Fire Service, DRDM, PUC, ensi ki lanvironnman. E ansanm avek PUC, akoz vi ki sa amonya ti ganny trouve dan zot sewage system, nou ti bezwen rode avek zot asistans kote ki sa i annan, ki pli ganny afekte. E dan nou bann investigation, nou'n ouver sa substation kot Oceana, nou'n ouver substation kot IOT, e nou'n ouver substation kot Amusement. E apre ki nou fini fer tou sa, nou'n vwar ki laplipar sa in trouve dan sistenm kot Oceana li menm. Apre ki nou'n vwar sa ki gravite kote lensidan in arive, nou'n zwenn management Oceana pour nou koz avek zot, e zot in aksepte, zot in vwar pour dir, wi, in ariv en fot de zot par. So, pour mwan dir, wi, in ariv kot Oceana, e zot ki responsab pour sa pour sa lensidan, me pa ti en lensidan entansyonnelman pour malis, me zis en fot ki serten travayer in fer. Msye Madeleine in osi fer resorti ki mezir neseser pou ganny pran avek sa lakonpannyen swivan sa lensidan. Tou sa la i ankor lo latab pour nou diskite apre ki tou rapor in fini antre kot sa bann diferan lazans pour nou kapab tonm lo en konklizyon e ki egzakteman aksyon neseser ki pou ganny pran avek sa lakonpannyen li menm. Sef Egzekitif Oceana Fisheries, Msye Cyril Bonnamy, in donn son reaksyon lo sa lensidan. In dir dan en kominike ki malere ki se enn son travayer ki'n okazyonn sa lensidan e azoute ki Oceana Fisheries i pran tou responsabilite. Msye Bonnamy i dir zot pe travay pros avek Minister Lanvironnman, Departman Zestyon Risk ek Dezas e Departman Servis Tenny Dife ek Sovtaz pour asire ki tou mezir neseser i an plas pour ki sa pa ariv ankor. Defayans dan fason ki prosedir koleksyon reveni i fer, defayans dan zestyon depans, bann dokiman ki pa azour, i parmi bann pwen ki reprezantan senk lazans in bezwen donn leksplikasyon lo la devan Komite Finans e Kont Piblik dan Lasanble Nasyonal ozordi. Sa bann defayans in resorti dan rapor Oditer Zeneral pour 2016. Sef Egzekitif lazans ki zer salte, Flavien Joubert, ansanm avek son depite ek kontroler finans, ti premye pour zwenn avek FPAC. Parmi bann pwen ki zot ti koz lo la, ti peyman ek tarif pour bann kontra ki FPAC ti pe rod leklersisman lo la. I annan 200 pti kontrakter ki lazans ki zer salte i donn kontra pour netway semen, ramas salte e osi retir bin e netway lans. Lo kote kontra, Minis pour Lanvironnman, mon krwar in ganny demande en kestyon konsernan bann pti kontrakter, bann kontra netwayaz, etsetera. E i sipoze pe vin dan Lasanble pour reponn sa kestyon, mon krwar semenn prosenn. Alor, nou pa pou fer okenn deklarasyon konsernan bann timeline, me selman i annan bann timeline ki'n ganny etabli. Nou pa pe sanz okenn kontra, valer okenn kontra pour le moman. Ziska ler nou ariv sa bann issue tender, nou konnen konbyen kontra i annan, menm si zot outdated, nou konnen konbyen i annan ek son valer, e nou pe zis travay avek sa bann kontra parey zot ete, ziska ler sa sitiasyon tender i ganny rezoud. En lot konsern ki ti leve ti en kontra ki ti'n ariv plis ki 97 mil roupi tou le mwan, ki pa ti pas atraver prosedir tender oubyen devan Procurement Oversight Unit. Pour Komisyon Reveni, defi mazer ti fason ki taks i ganny kolekte e zot sitiasyon aryeraz. Komisyoner sa komisyon, Roland Cafrine, avek son lekip, ti ganny kestyonnen longman lo sa bann pwen. E i paret en gro bout ladan i an relasyon avek 45 milyon, i an relasyon pour fer ek SEPEC, ki li i ti vann fuel avek SFA, e pour serten rezon, i annan en larzan ki zot, zot pe reklanmen, SEPEC i dwa zot. Si ou pou get par egzanp lo koleksyon, I mean, tou le lannen nou pe pas target. So, sa ki finans i mete, menm dilon lannen i revise, nou anmase menm. So, ler ou pe gete se ki resours pe ganny mete pour current issues ki basically nou pe fer byen. So, basically, sa bann kestyon, par egzanp, koleksyon, i vin en issue akoz the same resources pe ganny servi pour petet fer bann keksoz. Msye Cafrine ti osi eksplik difikilte ki zot rankontre pour byen zer e sirvey bann bonded warehouse, sa i bann landrwa kot marsandiz pour biznes prive i ganny garde ziska ki taks i peye. Lazans pour Devlopman Resours Imen e NHRD ti osi reponn kestyon FPAC, parmi ti kestyon lo rikord peyman pour letid liniversiter lokal osi byen ki aletranze e peyman dirzans pour letid atraver viza. Sef Egzekitif ANHRD ti donn leksplikasyon lo de ka kot etidyan ti'n kit zot letid, me selman peyman ti ankor pe kontinyen. Ti osi annan kestyon kontribisyon ki paran i bezwen fer anver letid zot zanfan lo nivo liniversiter. Nou pou annan en bill scholarship ki pe vini byento. Nou pou annan en revised scholarship akoz ki nou'n dir, nou'n vwar pour dir sa scholarship scheme ki nou pe servi, i date depi 2013. So last year, nou'n travay lo lamannman. OK, i pou annan en bill ki pe vini kot pour nou aziste tousala, pour fer ki sa dokiman osi i vin legal. Once i legal, i donn en pti pe plis power as well. Dan kad Board Tourizm avek Minister Ledikasyon, FPAC ti felisit zot pour gard zot rikord e osi zot bann kont byen, sa apard bann pti defayans ki zot in rankontre. Vwala, se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.